Allah'a, kitaba, kutlu sancağı, gök pusata and olsun. Mavi gök, yağız yer şahidim olsun. Gök girsin kızıl çıksın ki, fitne saçanlardan, kahpe pusular kuranlardan, hainlerden intikamımı almadan durmayacağım. Nizam alem ve adalet için çıktığım bu yolda faşlıya faş eğdirip, dizliye diz çöktüreceğim. Zalime Yavuz, mazluma umut olmaktan vazgeçmeyeceğim. Göktuğ. Nerede kaldı bu Ares? Pazarın satışı için o kadar hevesliyken hala gelmemiş olması hiç hayal alamet değil Emir Hazretleri. Emir Saadettin. Gözümüz yollarda kaldı Tekfur Ares. Sizi bekletmek istemezdim. Ancak halletmem gereken işler vardı. Hemen gitmem gerekecek. O yüzden bu işi bitirelim. Bu ne acele Ares? Seni pek tedirgin gördüm. Sanki hortlak görmüş gibisin. Emir Hazretleri, mukaveleler hazır. Hala. Madem Tekfur Ares'in acelesi var, ikimizin şahitliğinde bu işi tamamına erdirelim. Ertuğrul'um, yiğidim. Yaman ellerde yanıp kavrulurmuş da. Biz onu kara topraklar altında bilirmişiz. Yiğidim, hainlerle boğuşulmuş da. Biz onun umutlarını, hayallerini ezip geçtik. Ana, gayri kederlenmeyesin. Beyim döndü. Evladın sağ salim geri geldi. Bundan gayrı can yıkılsa dert midir?
seçeceğim tüccarla Rum tüccarları bu topraklarda tekrar ticaret yapmaya ikna edeceğim. Sonunda. Bu işi bitirelim artık. Buraya İslam kılacağız. İlk ezanı okuyup burayı şerefli ve kervansaray kılacağız. Ahaliye haber edin. Korkmasınlar. Gayrı zulüm sona ermiştir.
tüccarının eline düşmüştü. Lakin çok şükür kurtuldum. Buradayım artık. Hala. Hoş gelmişsin. Size tam hayırlı bir işe tamamına erdirmiştik. Kardeşim Dündar'ın Hanlı Pazarı satmak için burada olduğunu bilirim. Lakin kayıya şer olanın hiç kimseye hayrı olmayacağından buna mütevellit bu mukabelelerin benim gözümde zerrece hükmü yoktur. Sen ne dersin Ertuğrul Bey? Dündar Bey mukabeleye kayıların mührünü bastı. Şahitlerin huzurunda Bahadır Bey'in altınları aldı. Elimde kayı mührünün olduğu bu anlaşma olduktan sonra senin de sözlerinin hükmü yoktur Ertuğrul Bey. Ertuğrul. Bu neyin telaşıdır Bahadır Bey? Oğlunla bir olup cesedimden parça koparmak için beklemekten sıkılmış bir halim var. Bahadır Bey. Kılıcını kınında tutasın. Bu toprakların uç beyi benim. Hanlı Pazar benim malımdır. Satmıyorum. Ya hepiniz elime kanınızı bularsınız ya da bana itaat edersiniz. Çavdarların beyi Bahadır kimseye itaat etmez Ertuğrul Bey. Vaktiyle itaat etmeyen yeğenin Ural'ın yanında sana da bir yer ayırırız onu Bahadır Bey. Mukabeleyi yırtmasına nasıl izin verirsiniz Emir Hazretleri? Asıl sen bir uç beyine nasıl asi olursun? Ertuğrul Bey bu toprakların uç beyidir. Sancar Bey, aklını al, hemen buradan git.
yokken nasıl bırakmadıysak bundan gayrı da bırakmayız evelallah. Seninle de, beyinle de, obanla da görülecek hesabımız var Turgut. Bedelleriniz iyice birikti. Vakti geldiğinde oluk oluk kanla ödeyeceksiniz. Sizin dişleriniz bizi çiğnemeye yetmez. Pusatınızı yanlış yere çekmezsiniz. Sonra döner, kendi kellenizi biçer. O vakit işimin kanı oluk oluk akar. Görürüz. Görürüz Turgut. Göreceğiz. Ertuğrul Bey, senin yokluğunu fırsat bilen eşkıyalar kervanlara saldırılar düzenledi. Anlı pazarın işleri bozuldu. Bu işten hem benim halkım hem Türkler çok zarar gördüler. Bahadır Bey, Hanlı Pazarı alacaktı. Tekfur Ares'te Frenklerle ticareti geliştirecek mahir bir tüccar adayacaktı. Dündar Bey'e gelince senin isteklerine sonuna kadar riayet etti. İsteklerin doğrultusunda tüccarları korudu. Bu işte kızacak, gücenecek bir şey yok Ertuğrul Bey. Bu zor zaman içerisinde ben elimden geldiği kadar hem kendi halkımın hem de Türklerin çıkarlarını korumaya çalıştım. Senin ölümün kayıları zaafa uğrattı. Mesele budur. Bu zaaf ticarete de ahalinin ekmeğine de mani oldu. Bitmiş tükenmiş bir pazarı alarak ikisi de elini taşın altına koydu. Madem benim yokluğumda pazarın düzeni bozuldu, bu topraklara da ticarete de nizam getirmek bir uç beyi olarak benim vazifemdir. Tekfur Ares, seninle Anlı Pazar'daki ticareti yeniden ihya etmek için ne gerekiyorsa oturup konuşacağız. Eminim sen de halkının refahını istersin. Kaleye gelip seninle konuşacağım. Şimdi gidebilirsin. Sana gelince Bahadır Bey, yarın Anlı Pazar'da beyler toyunu toplayacağım. Uç beyine kılıç çekmek neymiş oğluna soracağım. O bana gelince obanın hükmünü de toyda vereceğim. Obanın hükmünü sadece ben veririm Ertuğrul Bey. O vakit senin hükmün de pusatının ucunda olur Bahadır Bey. Şimdi gidebilirsin. Bahadır Bey, altınlarını unutmayasın. Alpler! Sandığı alın. Atımı getir. Gebertin birbirinizi lanet olası Türkler. Hepinizden kurtulun. Bugün birbirinizi kırın. Yarın nasıl olsa hepinizi ben kıracağım. Gidiyoruz! Çak!
tüccarlara aman vermeyen eşkıyaya sen nasıl aman verdin? Olanlardan beni mi mesul tutarsın Ertuğrul? Bana tuzak kurup alplerimi öldürenleri bulamadın. Yokluğumda Türk obalarının gaflete düşmelerine mani olamadın. Eşkıyaların, uğursuzların peşinde askerlerim günlerce koştu. Yakaladıklarımızı sorguladım. Sana ve alplerine bunu yapanı bulmak için elimden gelen her şeyi yaptım. Buna en başta Dündar Bey şahittir. Sultanımız benim yokluğumda seni bu topraklarda vazifelendirdi. Sen ne yaptın? Nice şehit vererek aldığım Hanlı Pazarı satması için kardeşimi razı ettin. Göç etmelerine mani olmak yerine onu teşvik ettin. Sakın bana vazifeni yaptığını söylemeyesin. Hayatta olmana sevinirim Ertuğrul. Lakin öfkenin şehvetine kapılıp sevincimi boğmayasın. Yarın toyda son kez misafirim olacaksın. Ben döndüm. Gayrı bu topraklarda senin vazifen sona erdi. Sakın ola bir daha karşıma çıkmayasın. Gayrı bu topraklarda devlet benim. Eğmen gölgesi bile yeter bunları hizaya getirmeye. O Bahadır denen şeytan ahkam kessin de görelim bakalım bundan gayrı. Aslan Hatun'la düğün hazırlıklarımız da başlar gayrı. Turgut kardeş, şöyle dillere destan bir düğün yapalım ki düşmanlar çatır çatır çatlarlar. Ertuğrul Bey'in buyruk versin yeter kardeş. O dedikten sonra hiçbir güç mani olamaz evelallah. Abi. Hata ettim. Affedesin. Her şeye ben sebep oldum. Kendi ahmaklığından, bile isteye, korkaklığından teslim oldun Dündar. Neyin affını dilersin benden? Abi. Sakın bana ağabey deme. Sana da, senin arkanda duranlara da bunun hesabını ödeteceğim. Turgut, buyur beyim. Tez Çağlar Ovası'na varasın. Aslan Hatun'a diyesin ki, ne vakit Bahadır Bey'in obası topraklarımıza varacak, o vakit beylik toyu yapılacak. Yarın Hanlı Pazar'da beylere toy veriyor. Aslan Hatun'a davetlidir. Yarınki toyda Uç Bey'ine pusat çeken Sancar Bey'in hükmü de verilecektir. Dediklerimi aynen böyle iletesin. Buyruk senindir beyim. Eyvallah.
size anlatacaklarım var diyorsun. Anlatacaklarım önemli efendim. Geç içeri. Vay soysuzlar vay. Kardeşliğinizin hesabını vereceksiniz. Elbet o kilitli bildiğinden çıkacaksın. Ertuğrul Bey anlatacaklarım var daha. Kara geceyi sabaha ulaştırana, kara kışı bahara kavuşturana hamdolsun. Eşkıya belasını işittim. Bunlar şeytanların tuzaklarıdır. Yeise kapılmayasınız. Onların tuzaklarına aldanmayasınız. Toprağımızın, malımızın, hanımızın kıymetini bilip gayretle çalıştıkça şeytanların tuzakları boşa çıkacaktır. Kazancımız daha da bereketlenecektir. Uç beyiniz olarak sözümdür. Eşkıya belası bıçak gibi kesilecektir. Sultanımız da uç beyiniz olarak ben de arkanızdayız. Huzur ve bereket içinde ticaretinizi yapın. Ertuğrul tek başına. Hem senin hem köle tüccarların elinden nasıl kurtuldu Yorgo? Kurtulmadı efendim, kurtarıldı. Kurtarıldı mı? Kim kurtardı? Kim olduklarını bilmiyorum efendim. Ancak Ancak ne? sıradan adamlar değillerdi efendim. Hazırlıklı gelmişlerdi. Usta savaşçılardı. Ne demek usta savaşçılardı? Ertuğrul, bilmediğimiz birileri tarafından korunuyor efendim. Ertuğrul bütün bunların arkasında benim olduğumu bilmiyor. Bunları en iyi şekilde kullanacağım. Onunla davam daha yeni başladı. O pazarı da ona teslim etmeyeceğim. Nikel'den usta bir tüccar geliyor. Adı Niko. Birkaç gün içinde burada olur. Pazarı bitirmek için onun yardımına ihtiyacım var Yorgo. Buraya sağ salim gelmesi lazım. Anladın mı? Adamlarını al. Yola çık, ona eşlik et. Ve sakın ortalıkta gözükme. Emredersiniz. Defol!
Lakin tasalanmayasınız. Anlı pazar hala kayıların malıdır. Siz nasıl kayı beysiniz ki zoru görünce direnmeyip geldiğimiz yerlere göç kararı alırsınız? Bağışla bizi beyim. Biz seni öldürebilirdik. Ben ölsem de dava ölmez. Bu dava Allah'ın davasıdır. Ezelde başlamış, ebede dek devam edecektir. Peygamber Efendimiz ahirete göç ettiğinde onu kaybettiği için yeise kapılan ashaba Hazreti Ebu Bekir hangi ayetle cevap vermişti? Hazreti Muhammed ancak bir peygamberdir. Ondan önce de peygamberler gelip geçmiştir. Şimdi o ölür veya öldürülürse gerisin geriye mi döneceksiniz? Kim gerisin geriye dönerse Allah'a hiçbir zarar veremez. Allah şükredenleri mükafatlandıracaktır. Onlar inandıkları davadan dönmediler. Cihanın dört bir yanına adalet sancağı diktiler. Ya siz? Siz ne yaptınız? Bilinsin ki kayılar Ertuğrul Bey'le kaim değildir. Derdi Allah'ın davası olan kişi cihan üstüne gelse durduğu yerde dirayet gösterir. Lakin siz bu dirayeti gösteremediniz. İrademdir. Dündar Bey'i ve Dündar Bey'e destek olan beyleri beylikten azletti. Senin hükmüne boynumuz kıldan incedir beyim. Yeter ki sen başımızda ol. Büyük senin beyim. Bu herkese ibret olsun. Davasına sadık olmayanın, dirayet göstermeyenin gayrı otağımızda yeri yoktur. Gitmek isteyenler şimdi buyursun gitsin. Otağımda seni beklerim Dündar. Huzuruma gelesin.
Bey'im Sancar'ın hükmünü yarın Anlı Pazar'da Beyler Toyu'nda verecektir. Bahadır Bey hüküm dinlemez Turgut Alp. Oğlu için her şey yapar. Babama da, obamıza da vaktiyle nasıl asi durduğunu iyi hatırlarım. Arkasına Emir Saadettin'i nasıl aldığını gördün. Beylerimi de yanına alıp Toy'a ikna etti. Turgut, gayrı onu nasıl durduracağımı bilmem. Ertuğrul Bey'im Toy ertelemeni ister. Beyleri arkasına almıştır. Buna nasıl mani olurum? Beylerine Ertuğrul Bey'in emridir. Bahadır'ın obası gelmeden toy yapılmayacaktır diyesin. Ertuğrul Bey'imiz iyi düşünmüştür. Madem çavdarların iki kolu birleşecek, iki çavdar obasının beyleri bir araya gelip karar vermeli. Bu bize vakit kazandıracaktır. Beyim yarın toyda seni de görmek ister Aslan Hatun. Ertuğrul Bey'imin emri başımın üstünedir. Varıp ona diyesin ki Aslıhan Hatun gereğini yapacaktır. Ne alplerim ne de ahalim Ertuğrul Bey'e sırtını dönmeyecektir. Yeter ki Ertuğrul Bey'imiz başımızda olsun. Yeter ki sen yanımda olasın. Obam. Canımdır Aslan Hatun. Ne onun ne de oğlunun obalarımıza fitne ateşini yakmasına müsaade etmeyeceğim. Yüreğini ferah tutasın. Aslan oğullarım. Sizin hasretiniz burnumun direğini sızlattı. Şimdi önüme dünyaları serseler, bu kokuyu hiçbir şeye değişmem. Baba ne vakit beni hava götüreceksin? Gideceğiz oğul, gideceğiz. Bundan gayrı hep beraber olacağız. Seninle kardeşinin ilk avına da gideceğiz. İlk kazanızda da beraber at koşturacağız inşallah. İnşallah. Yokluğunda da değme yiğitlere taş çıkardı gündüzüm. Hele intikam yeminleri ederken göreydin. Aslan gibi kükredi. Davamızın en çok o sahiplendi. Gündüzüm, güvencim, övüncümdür. Şu masumun dahi yüreği göz gibiyken bizim davamız hiç yarım kalır mı Halimem? Dünlerden de, gafil beylerden de daha büyüktür yüreği gündüzümün. Gündüzüm, haydi sen Aktolga'nın yanına gidesin oğlum. Gitmem ben, babamın yanında kalacağım. Gündüz, harplik yalnız kılıçla olmaz oğul. Haydi biraz da Aktolgalı'yla ilgilenesin. Atla kardeşlik etmeyen alp olamaz. Buyruk senin beyim. De haydi bakayım. O yanası kurban. Ertuğrul, Dündar yanlış bir karar vermiştir. Ben de ona çok karşı durdum. Bir hatadır etti. Bütün ahalinin önünde beyliğini aldın. Gayrı üstüne gitmesen derim. Vaziyet göründüğü gibi değildir Halimem. Bu pazar ve göç meselesinin altında daha büyük oyunlar vardır. Sen ne dersin Ertuğrul? Kurtlar sofrası kurulmuş. Kardeşim de, gafil beyler de az kalsın bu
düştüğü gafletin nelere mal olduğunu öğrenecek. Bedelini de ödesin. Emir Hazretleri, benim obamın kara itine halel gelse adamı doğduğuna pişman ederim. O Ertuğrul gözümün önünde alplerimi biçti. Destur ver, pençelerimle onu boğup leşini kuzgunlara atayım. İstesek de istemesek de Ertuğrul bu toprakların uç beyidir. Bir uç beyine asi durursan sonuçlarına da katlanırsın. Neyse, olan oldu. Emir sabır, sabretmek vaktidir. Emir Hazretleri, onun yaptığını it yese kudurur. Bu durumda sabretmem mümkün değil. Destur ver, onun kellesini alayım. Bahadır Bey, öfke kapıya geldiğinde akıl baştan uçarmış. Evvela öfkene hakim olmayı öğren. Sultanımız yakında beni Konya'ya çağırır. Ben gittiğimde ne edeceksin? Ertuğrul bu toprakların uç beyidir. Seni burada barındırır mı zannedersin? Senin buraya yerleşmen Ertuğrul'un iradesine bağlı. Anlamaz mısın? Anladım. Emir Hazretleri, Hala. Şimdi tez obana var. Sabah beylerini topla, toyunu yap. Beyliği üzerine al. Ertuğrul'un yanına vardığında Çavdarların beyi olarak sana diyecek sözü kalmayacaktır. bu yok. Sizindir Emir Hazretleri. Bu posta oturduğumda tek gayem vardı. Yurdumu Atan Süleyman Şah'ın taşıdığı yerden öteye taşımak. Atasız kaldım. Lakin obamı başsız koyup, çaresiz koyup ricata koşmadım. Övünç. Yiğit kardeşim ne etti? Bey öldü de iyi. O kadar insanın hatırasını toprağa gömüp kaçmaya heves etti. Bana ne ceza verirsen boynum kıldan incedir abi. Ben sen değilim abi. Senin kadar güçlü, yürekli değilim. Elimden gelen buydu. Kıyıların dağılmasından korktum. İdare edemem diye korktum. Bir kabahat varsa hepimizin. Sen geri dur aslana. Beylik makamına oturan bedelini ödemeye de katlanacak. Sen bir davanın bayraklarıydın. Hiç mi bellemedin yolumuzu? Bunda her şey ters yüz oldu abi. Hanlı pazarın vaziyeti bozuldu. Eşkıyalar kervanları vurdu. Hiçbiriyle baş edemedik. Tekmur Ares pazara geldi. Pazarı satmazsan tüccarlarımı çekerim dedi. Emir Saadet'in satmama diye arka çıktı. Benim başka çarem kalmamıştı. Başka çarem yoktu. Tekfur Ares kimdir bilir misin Dündar? Beni ve alplerimi tuzağa düşürüp alplerimi öldürendir Tekfur Ares. Sen ne dersin oğlum? Soysuz pislik. Abi ne bilirdim ben?
Tez ağabeylerimin obasına varasın. Onlara Ertuğrul ağabeyinin sağ olduğunu söyleyesin. Ki kardeş acısı çekmesinler. Ben sana haber salmadan da sakın ola obaya dönmeyesin.